Man nyɛvili piligu di pilila Hanuniya, dini n-chɛ ka di naabu yɛn naala Hanuni. Galri o ka yurilim a yɛlli mali a chom din kani. Shɛba boonila yurilim ka mi boona nyɛvili kam na nti wum n nyaɣisim. Ti suuri ni dunia zaa yi ti zawura, di pala din ni waligi ti dunia zaa yi lɛbi tiŋba. Mani ni mabi ŋɔ ti zɔri ŋɔ pa di nara, di pala din ni waligi ti dunia zaa yi. Nin yi pala n suhupiɛlli yaya a yi ti ma nyɛla suhudoo. N yi kpɛrilan pa boli Musa yaa n yi kpɛrilan pa boli Musa yaa. Ai zaŋ suhulo an so baŋ ma, ai kɔŋ suhudoo a ku baŋ ma. Ai zaŋ suhulo an so baŋ ma, ai kɔŋ suhudoo a ku baŋ ma. Nir ŋun zaŋ suhulo ni tooi baŋ ma. Zuma n suhura niya shɛli di lɔŋ ŋɔ pali ti ma oh n Duuma yɛn suhura. Wai namdi na chimsi chɛli kumsi ka gumyɛla dunia ŋɔ. Man nyɛvili piligu di pilila Hanuniya, dini n-chɛ ka di naabu yɛn naala Hanuni. A yurilim lɛbila ʒim n-gɔri n-gindi n suuni. Najiba, a na ʒi n-nya ka saa ku ka zaŋ bala. Ban ʒi mi bi bɔhi, ban mi mi ku ʒi. Dali nyɛla ti niri daŋa ka na zaŋ burigu ti. M ba daa bɔri ni ti ŋmɛ boli shɛli dundɔŋ ŋɔ ni, to a ni ku bɔri li shɛm laa ka ti yɛn niŋ. N dihi tabili ni di ku yuugi n gba ni taɣi yuli tiŋa ni lɛbi ma. M bɔrimi ni a chɛ ka n chɛ ka a ku baŋ ni kaman a bipuɣimbila n-nyɛ ma. Najiba! Najiba! Najiya n bi nyara ya ka be. A mini mi dɔɣi ba ŋɔ ni bɛ yi dɔɣi ba ŋɔ man dɔɣi ti. Ha, fine. Mama nyɛla doo yili shee ka nyɛ gɔbili to a bi ku kpaŋ a maŋa ka a chaŋ ti pii yili shɛli n-leeri gɔbili. Naji! I'm compatible. I'm warning you. Take your time. Zuŋɔ zuŋɔ ti ʒinimi gbaai. Yaa nyɛ a kpee maa ni ʒiya shɛm, o ku tooi lan ku ka. Ma mi gba zuŋɔ dabaayi tuma n-ku gbaari mi. M mi ku yɛn kamina ti paai hɔli maa la, dundɔŋ ŋɔ ni saɣiri yɛn kpaalim la, ka daa so ni bi yɛla maa, yɛn bi bɔhi a suhu ni kaman a tooi tum tuma dundɔŋ ŋɔ ni. A kpee maa ka ti niŋ a amiliya na ka a ti deei yili ŋun kpalim so n-gari ti. Zuŋɔ yɛn suhimi ka nyuri noli n-nyɛli, ka tubi n-yaa nyɛli, ka buri mi n-yaa nyɛli, jaande ka yɛn kpaŋ. Aunty, A naaya, ma yili ŋɔ maa bi boli ma a paɣa. To amaa di di tu ni suhukpuɣibo bee gabu. Nyin ŋun ka yɛn ti a fiila ka suhukpuɣibo yɛn kpe n suhu. Yili ŋɔ a di boli ma a paɣa. Kai na bu pɔri yiŋ la kai ku dɔni tiŋa dɔni ma maa bɔri naa dɔni tiŋa dɔni ma dɔni ma n bɛ niŋ Piɛbiri sunni ka sooli maa. Ka bɛ sunni. N bi piɛbi sunni yɛlimi ya. To ku niŋ sooli ya ka ku sooyi ba yim. Bana ka niŋdi ha ha ala fuyan da ni n ma duu ŋɔ ni. Chɛba ka n kpe puli a ni pa ba yɛn ʒiya dundɔŋ ni. Dɔŋ ma ka a nya. Zama yɛn ti ma ninvuɣ yubɛri ŋɔ zama yɛn ti ma n ŋa bo ma ninvuɣ yubɛri ku ba ku ku. O bɛ ŋɔ n shee na biɛla. N jɛma ni yo ni yo a ku mi ma n ku nya wa ku yo bi jɛ n ku mi ma ya. Yan ni si mi di duu ŋɔ ni yan ku mi ma ya ka yɔ na ba mi ninvuɣ yɛn nya. Ma ku mi ninvuɣ yɛn nya. Wuya ka mo si ma shɛm ma. Wuya ka mo si ma shɛm ma. Dɔn ma dɔn ma. An fa ma mi nya mi ya. O bi kpe? Shuu. Ka shuu mi a saɣindila n yuli maa. Shuu n-nyɛli, brɔshuu. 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 A kuli bi lɛbigira, n-ŋɔhi n-gili li. Abacha ba? Eh, ŋara. N nyo. A bi nyo. Ka a mini o kana kpe? Ka ŋuni zaŋ a na kpe? Eh. Ka a na bi nyo. Yɔɣu zaŋ a niŋ ka chaŋ. Ami. Naawuni ni ti ti zuɣusuŋ. Naawuni ni ti ti zuɣusuŋ. N ŋɔ yaa, ti ni daa kana yiŋa maa ni maa, a bahi daa yɛlila yɛtɔɣ shɛli di daa niŋ ma lahiʒibisi pam. N ŋɔ yaa, ka daa baŋ din shiri su a kom. Wumma yaa ya polo mi ya koko. Ka tankpaɣu be di ni. Tankpa shɛli din yɛn beni maa din tali duu. Kai chɛlala ai akai a mi a bɔŋa bini maa hankali ka di puuni nyini yaa chɛli nyama mani n ni bɔhi ni a yɛli ma zom naa n di lan yɛli ma n niŋ yɛda m bi lahi bɔri ni n baŋ li dunia ŋɔ hali ni biɛɣu ni kpɛma dim suɣulo di lahi wuhi ma yaa Abacha yi kana ni kana yaa o yi kana ni kana ni ka bi paabu ni chaŋla kpe ka yi kani ka n kana kpe a wumya boo ni mi ni kana maa n bi paabu di zuɣu o kamina yiŋa a wumya boo ni yɛn kooli la shɛm su gba ka o paai mana yiŋa di zuɣu o kana ŋun paai mana ti yiŋa wula yaa. Wa o naa suhu ni bu ŋali ŋunbɔŋɔ ŋun ku ŋmani niŋ pilli n-ku bala niŋ pilli naa zuɣu m-bi niŋ bia ŋɔ yɛda. Paɣa ka a kpɛna shɛm maa a yi kana ti kpahi so duu a chɛrimi ka o ti a soli ka a naan kpɛna. A yi malila suhupiɛlli bee ka a mali suhuʒia ka ʒiya ni a ti kpahi so O bɛ daa ka ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, jɛrilim ka a ʒini tɔɣisi ŋɔ maa, bɛ bi yɛri yɛtɔɣa lala. Wula jɛrilim? No, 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 bɛ bi yɛri yɛtɔɣa lala. A ni yɛri bi so maa, pumpɔŋɔ kaman ko n-chɛ ka a baŋ o, di daa pa. Ka lala di maa, bɔ ka o lee ku zaŋ, no, ku lihim ma. Bo ka laa di maa lee ku Oh no, a mali binshɛɣu kam. Bo, din ka o yɛn Oh, ma tam ka ʒini maa. A mali everything a mali ʒini maa ma tam. Ai, Chɛ ka ku ʒini maa ʒini maa ka excuse me, excuse me please. A bi yɛri yaɣi, a mi bi yɛri nyaŋ maa. A baŋ a n ka hankali ka ʒiya maa, n yɛrigiya pam. Oh, Naawuni ni abacha yurili zuɣu, A ku tooi kpɛra n duu nti yɛri ma yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri maa. Yɛ pirim ma abacha yurili zuɣu, laa ka n jɛrigi. Aba, chɛ a ni yɛli a yɛn baŋsi a mi ka a baŋ ya. No, so ku tooi ku fa abacha ka chɛ ma. A so bɛn fa o ka chɛ a, ma so pun bi fa o ka chɛ a. A sɔhiri m ma, bia mini kpaasari ba, maa maa ni. Biɛɣu n yɛla a nyɛ lala bia maa a yɛn ni o bi su a o niŋ ŋɔ o nyɛla ŋɔ o nyɛla ŋɔ Naawuni zuɣu o su a ihi o su a a mi din chɛ ka o su a eh a yɛ a ni shɛri yaayɛ shɛŋa maa Naawuni zuɣu bia maa bi mi li teki waya shɛŋa a ni dari maa yɛ bia maa o bi mi teki waya bi ti yɛn ni ŋun dali o ti request li naba goon je dini m-be o naba ni ka o vuri ginda. A baŋ la a bo? Di zuɣu nyin ni niŋdi binyɛr shɛŋa m-biilira 3000, 4000. Ŋun bi mi li, a zaŋ one cedi ti bia ŋɔ ŋ-ŋmali chenji ka yihi balance ti a. Bi so a ni yɛri maa, Naawuni zuɣu tɔri n-ku chɛ ka o ku su a zaa ka a ku pa binshɛɣu ka a ku nyɛ nira. Kankamba m-bala. Ɛɛ, o ni nyɛ kankamba maa yaa, ka n yɛl a yaa, din ku chɛ ka o ku su a zaaha ti naai nyɛla o na bi mi doo. Naawuni zuɣu so na bi virigi o, amaa a ni ʒiya ŋɔ di yi yɛn chɛ. Biɛla biɛla ŋ-ŋɔ, liɣiri ŋ-ŋɔ, liɣiri ŋ-ŋɔ, n zo ŋɔ ni chaŋ ti zaŋ tiŋkpan bia maa na, o po Naawuni o nya maa ni. Chim, ti na ku kpe tiŋkpan bia ŋɔ yaa liɣiri alaka ti di. Baba kpe. Baba kpe. Ina. Decision. Bole bo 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 anong song sunsuuni. Ya. Mama, an zaŋ dufɛya maa sɔŋ sɔŋ shɛm. Kpɛma, o pila dooshee maa ti taba. A gba yi ku kpe a maa, a mali hankali ŋaaba. A ku kpe a maa, a ni baai a dooshee m-bɔŋɔ maa. N dooshee m-bɔŋɔ maa, zuŋɔ m po nya n je bɔbi yoo. N je bɔbi di zuɣu a adiini puuni ka ti ye yɛma maa ti taba. A dooshee m-bɔŋɔ, n dooshee m-bɔŋɔ. Pili maa, a yi gom ma n ka a dɔnya. Decision. Decision. Abba. Yɛn decision, decision. Ah. Okay. An kana yɛm ana mini bɔri binshɛɣu ka bi nya A ni kana yili ŋɔ hal a daa ti yɛli ma dahin shɛli ni tɔfi shɛli m-be yi ya maa ni ka bɛ gabiri binyɛra niŋda, ka m bi baŋ tɔfi shɛli din bala. Ashee bɛ ni yi zaŋ condensed milk niŋ tɔfi shɛli maa ka a yɛra, ka m pirim laa zuɣu ka n zaŋ loori hal ni yi ya maa ni nti dali na ti ti a bee ʒiri binshɛɣukam a ni bɔra n-niŋdi mi tira. Bee pa lala? Ka bo n-chɛ ka nyin kul jɛn a tima suhupiɛlli? Naawuni sɔŋ Naawuni, m mi a kpaŋ amaŋ tima, m paɣiya pam. M paɣiya n gbibi ma shɛm maa, a zuri ma na m-bɔri pam. Amaa paɣiya a kpaŋ amaŋ tima maa zuɣu, biɛhigu ku neegi. M gba tumdiya n tuma ni nyɛ shɛm, m paligiya a suhu. A yi biɛhigu ku neegi, n tooi kom ʒiya ka a suhu. Ka a chɛ ka ka nyɛ bindiri ʒiɛhi ka a di, ka paai a nɛma zaaha n-yabisi yabisi m-pampa. A yi ku pɛ di bɛ daa ku kpe n-kpe kpe ka mi-mi-mi-mi ka mi-mi-mi-mi yi mali li zaaha zaŋ sɔŋ a ni gba kpaŋ m-maŋ ti a pam. N-nya a daa ni nyama ka a bɔri ni a doma ka n dabi n ya maa ni. O kpe. O kpe. Amiliya ka n niŋ a maa. A nyɛla n daa amiliya paɣa. A ni chaŋ n diri wahala shɛli ka n yɛri ka a ka maa mi burɔshu. A booni o burɔshu bee o? A daa ni ka o bɔri a yɛla. Ni daa yi Tiŋ ŋɔ n-che ya ŋɔ bihi zaaha bahi, ka ya ni nyina n-ka ka n-ka ka kana ni n-ti bɔha. Brochure-nim zaa daa bi bɔri li, ka ya niŋdi bɔha. A nya ŋɔ, yi shiri yɛn yaagi n naŋgban ya, ya ni bɔhi a kuna yili ŋɔ hali ni zuŋɔ m bi mi a ni paɣa tali. Bɛ ku lam a? M bi mi a ni paɣa tali. Ni yɛli ni m bi mi a ni paɣa tali maa, n na ʒi n-nya a ni be to gba. N na ʒi m-miri a. A nya, a nyɛla m paɣa. To lala bingaŋ maa, di tu ni a niŋdi li tiri ma. O ni daa yɛli a maa ka a yi dana, ka a yi dana. O kpi, ninkura n-daa kana ti bo n-yuɣisiri a kee ka bɛ zaŋ a ti ma maa, di zuɣu a nyɛla n daa mali a paɣa. Di bi tu ni a chɛ ka n mali m-maŋ wolisiri lala o kpi. N gali kom pam, zom Naawuni zuŋɔ ka kuli chɛ ka n niŋ biɛla biɛla zaɣ yinga kɔŋko. Biɛla. N ku saɣi kuura. Zom Naawuni, di niŋdi ma lala. A yɛn chɛmi ka n zɔnim maa ka bɛ la ma. To ni kul kuri ariziki niŋdi a ni a mali maa, to a ni je malibu maa, to amaa bin yinga maa a gba niŋdi ma. Zaɣ yinga kɔŋko yim. To chɛla kapu maa kɔŋko n-yɛn kpe. Kapu maa zuɣu maa. O kpe abu bia kuma o bi kpe o bi kpe o bi kpe to zom Naawuni zom Naawuni yooma dama a kparima m ma to yooma to yooma Eh. Eh. A ku buɣisi a bee m-bahi lahibali, a ku buɣisi a bee m-bahi lahibali. Virgin Master, the champion of virgin. Dodo bin kaɣinli ni ŋun vurigu, ashee binshɛɣu. Chɛɣu n-yɛla wa nti nyama a nyɛ bia ŋɔ yaa. Dan shɛli a ni yɛn vurigi bia ŋɔ, Yaa yɛn bɔŋɔ paɣatali, naɣilaa pola chiisiri shɛli bɛni ɛmɛnsi nim yuusiri li zaɣ waɣinli ŋɔ ka bo moo hama, hama gbila maa din kuli nyɛ hama laasi maa n-zaŋ ŋme n-vurigi li dama kɔnkirɛt shɛli o ni su n-sɔŋ o gbunni ŋɔ maa kɛrisu a yɛn vurigi o din niŋ tɔbu. Di zuɣu kpaa maa di lahi ŋma ʒiri ʒiri bi ŋma Ka a mini o kuli beni maa hali na ni zuŋɔ ka yi kuli bi mi a ni niŋ shɛm yɔhim ma. Gbaŋ maa yɛn a yɛn doli so shɛŋa ni tooi yɔhim o ka ŋmɛra a yi ŋmɛra o maŋmaŋ ni wumdi nyaɣisim naanzu ayi a ka nyin la yɛn bɔri li paa. Luŋ m-bala bɛ ŋmɛrila pa luŋ m-bala. Guŋgɔŋ m-bala. So o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa so ka nyɛ. Ai bɔmbo ai man yɛli man yɛlila man yɛlila a mini o zaa ka yi zaɣisi. Ɛɛn ka o bɔri o virgin, a ni zaŋ virgin la zom Naawuni, bɔ saha ka o kuna yili ŋɔ ka kpe gba kpe ni a a du dimbala maa ni? Di zaa ka a ku niŋ lala saha maa hali ni pumpɔŋɔ ka nyin na bi virigi bia ŋɔ a ba. Ai! Shamsu, Naawuni zuɣu, ashili ka m bɔri ni n lahi. Ai! Naawuni zuɣu ka ti niŋ sala. N nabi, tinim maa so ku tooi ŋmari tinim ʒiri o. So ku tooi ŋmari tinim ʒiri. Shamsu, a ku zaŋ a haŋkali sɔŋ tiŋa ka wum o ni zani kpe yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a ni baŋ ni m be wahala ni. Domi hal paɣa yi niŋ lala, ka o naan ku kana nti zaŋ yɛtɔɣ ni yɛli. Di zuɣu ka daa yaa chili o ya tiŋkpaŋ maa. Di zuɣu a lahi luɣisiri m maa, di na piina m maa. A niŋ ba yɛltɔɣa shɛli n-ti a ta, zaŋmi suɣilo ka ti o biɛla biɛla. Naawuni gaafara. Din niŋ, a bɔrila yoma, man mi ni di niŋ. Din niŋ yee. Biɛhigu ŋuna, a ni ku gbahi o, a bee bihi. Bia maa mi Di tim ka o niŋ maa, maa ni tooi yi Naawuni zuɣu ka n suhu piɛlla kam ka n lahi labi. Dini n-chɛ ka m niŋ lala. Dinzuɣu di kɔŋko chɛmi ka m mali dihi tabili kaman dabisili kanna ka di nyɛla bingaŋ shɛli din nyɛ yɛlimuɣisirili mini o sunsuuni maa. Lala bingaŋ maa ŋun bee m-mali mini o yurilim ti kpe m-mali kpe. Ai, okay. Eh, yimi. N chaŋ ŋɔ. A gba yɛn chaŋ mi? Maa mi ku tooi zaŋ ŋɔ. N mali shɛli. N to kpɛ n ti mali shɛli. Kpɛ n ti mali shɛli ka kana yaa. O bi kpe. Okay. A mali shɛli maa. Shɛli maa bi to. Wow. N daa kpaŋ la n da bɔri shɛŋa maa. Dini m-bala. O kpe maa dee a ku tooi zaŋ ŋɔ doli maa. Wula? O bi kpe paɣa didi. Di nyɛ yim ŋuna ka a ni tooi yim. N viɛli pam. Iin a viɛla, a viɛla. To, to dee yulimi bed maa shee yaa. N zaŋ pɛs sɔŋ nimaani ka a pa a mi pɛs ni mali laɣiri niŋdi n suri binshɛɣu ni maa. Goro maa, goro maa gbuni n zaŋ pa teebuli shɛli din be goro maa gbuni maa. Teebuli maa. O, o bi kpe a ba a niŋ daba ayi di tu ni a mi li. Ni ni mali bini ŋɔ maa kpari binshɛɣu zuɣu maa ɛhɛɛn tɔ dana dini n-nyɛ teebuli maa tɔ yulimi nimaani yaa n-kpuɣi di pɛs ni mali laɣiri suri binshɛɣu ni maa ɛhɛɛn tɔ tɔ. Isma, Isma. Kala nyini kana ta fan yidana. Eh? Ngoni. Yidana. Ka nyiri ko nya ka karma ma? Wonsan. Ka ka ti nye dun kendo ya be o. Oh, mun be dun wala ma. Eh. Uncle. No wo me nya uncle. Nga bomba. Chamba shirpam. Nyama mama ma nyiri abe chejir na o don zuwa ta pakwa. Tana ti ko ga ma shire. Mun nyiro nyiro no te sha. So nyiri an to try fa man so boyfriend. An to ku so yidana. Ka ka yidana nga bomba. Ma yi jara ma yuri bo ni obuche. Abo de bin shama mbaba ye ma ni ti tindela la bin ma ni yen chimi. Dizoro ma ma bu char do ye to ani. Ma nkam na ye won ti nchang se mi tanga. Nkpa ni. Ta se mi tanga airport bon. Airport. Nyama. Yoro ma be yela. Di ku za no ko nko ko ku ma ku ya ya. Ni to ku pa cha. Nko nyama nko nka ma me zanga pe roba ni zanga chante na ya ma. Ai ma na mutum na ga uncle ya ma ni ni tum. Ni cha yera ka ya ka pa ni mi anyi mpela. Ni cha yera ka yera. Ili ro kama upunu pilgir la bor. So umbo la wula ka ke zo ta. Nyama nyama ki ku bi to ashenga ma zan har ka use. Ma ni mi le to ku kana ma ti yon ku wo me. Be ka te po nzo to o ya. No, te be ku. Te ba dir nya fle. Iya ti no shi don wa sha. Man bor ma na to ko pa o shi woni. Nche ko pago ya. Lala nyele. Ti e chem ko pago ya. Sa next time. On te le takule jo. On bon yi ko le shi. Ba sa ka na ma yi dan wo. Ma ma so ya na wo ni sa na bukata ba. Mba ya ba ni no mo so je na chira yi ma. Ni je won so zai ku so men to kun pa da na pam. No zo na ka. Eh? Na pa che. Yeswa! Yeswa! Comment elle a ka ta police? Koi. Nyam shi ja to din sa ta koi. Da ba zan le no ko yan wala ba ma ya ma. Da ba bon kuti halo ndo ku cha to ku nyen pie ba pa na da ba. Garma. Garma. No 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 no. On pa ya. Chura. To ku zan wa hano tan ma ko bi Allah na tun ba te ne kaman dai ya o min juma na tun. Aba tun kan bi ya. Ba police ya. Ablevia ni solan ka safi ma azuma ni safi ma ablevia ni solan ka pa because no la se pam kaya pa sonun karpala ni yule la na kala ni ba shafa ka so ku ku shafi yu du ma de ka be ka me no shafi shamsu ni nakara hein ni nakara ilham na mali la du ma shafi yeah mistake mani ni sha dratu na dila be ka la safi ilham ka ko kana ilham o mala so ki o mala me ton pun ku yara ma ni nan bala zo zo anzan o bi ke ka ja na zo la du du bala ni zo bi ki ja no bi ki eh ku ba na ki ma ku na tiste ki ma de chan mo ka chan. Di di nyɛ kpɛŋɔ maa. Baŋ ni daa na ku tooi niŋ. Amaa nimaani maa a ni leei amaa a gba mi ni di gba zaa di bi yɛri shɛŋa di di kurigiya. Kpɛŋɔ a ni mali li shɛm maa di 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 ku nyɛ kpe so naan ku tooi kabi dundoli. Dundoli ŋɔ di bi kabiri la. N puɣiya mali ti yɛltɔɣa maa chani shɛli polo maa n bɔri ni a kuli na kpɛŋɔ kpe ka kuna kpe. But a ni yɛli Speckie maa yɛltɔɣa maa, Speckie din dii be Ilham sani tiŋgbani a baŋ a din dii be Ilham sani bɛ mi bia maa shee. Zuŋɔ bakɔi man birim. Wumma bɛ mi bia maa shee. Abacha, ka a gba ku zom Naawuni, zom Naawuni kpiɔŋ maa mali li naai ka chɛ ka o kuli, ka a yi kpiɔŋ maa ŋun yɛtɔɣa ni. Ai, binshɛɣu bi lan yaɣi, binshɛɣu, ai, kpiɔŋ ŋɔ di ku mali, di mali na. A di mali na ka a bi kuri na. Ai, to ka bee. Ti yɛn niŋ shɛm lana n-chaɣi kpe yɛtɔɣa maa ni puuni, Speckie maa yɛtɔɣa, ti yaa ka di kpe di puuni before ka naan yɛli din beni. Chaɣi m-boli. No, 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 ni darigiri yɛtɔɣa din kpe yɔɣu. A baŋ la bɔ? Maa mini bia maa nyaŋa pam, so ni yi yɛl o yɛtɔɣ shɛli din kpɛri yɔɣu o bi zɔra. A baŋ la bɔ? Di zuɣu ka ya yi ku chɛli m-be ka m bɔri ni ya ni chɛli maa, m be ya ti yɛn yila di yɛla ni m bɔri ni n dɔni tiŋgbani ni n-niŋ vihigu zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni ku ʒiya ŋɔ yɛn kpɛla di yɛtɔɣa ni. A baŋ la bɔ? Ka ti baŋ Safi maa ni be o sani maa, bɛ mi bia maa shee bee? Man mi dihi tabili ni zilisigu puuni, a ni kuli respect kii maa kpɛbu sani maa. Di zuɣu ka m bi lan tɛhi binshɛɣu ka bɛ a ni zali di chaŋ police station ti noli mini bini ŋɔ. N ŋɔ nira wula ka bɛ yɛn bɔri shɛm? Naawuni zuɣu ti ka ti na yɛl o ba maa shɛm. Man dini n-tɛhiri ma maa, zuŋɔ bakɔi m-bala bɛ ni suhigu niŋ puli. Man pun moli li. Naawuni zuɣu man moli li maa. Ka n birim ni yaɣi bɔbi Radio bee TV? Radio de eh eh kumbo ni kpɛri maa so m-be NTV mini Sagan maa ka yi ni chaɣi n-be n niŋ ka yɛli ba gba no man birim man bi mi yɛla. Ayi mistake a niŋ maa lala ban yi lahi niŋ ŋɔ ŋuni yaa a chami ka ti kpe di puuni n-nya ti ni yɛn niŋ shɛm before ka a na niŋ li. Ma bɛ ka ba pɔi m-bala mi gba bi yɛli shɛm din pa ni yɛli expect ŋɔ yɛltɔɣa zuɣu. Chɛla chɛla de m mi ni yɛn niŋ shɛm. Di lan chaŋ luɣ shɛli polo, di lan chaɣ bi moli bee binshɛɣu. Ti ni ku wum Specchi ŋɔ maa yɛtɔɣa maa chɛ ka ti kpi di yɛtɔɣa ni niŋ underground. A baŋ la o vihigu m-baŋ ti yɛn niŋ shɛm. So n kani ti gba yiɣisima, ti gba labi n Chɛla ka mashin ka o niŋ ti bɛma m-pa ti ŋɔ. Yi ti labi yili din bala maa ni yi, domin N labi di bahi nyɛla ka mashin ka afa maa. Ai, man na bi di o, Naawuni zuɣu, di bi Ni niŋ. o ni bindirigu ka di kana. To ti chama. Eh, because di nyɛla kaman o eh brochure ni chani chani shɛli di pa lala n-nyɛli. Ka di nyɛla bia maa maŋmaŋ n-ku yooi li ka yi. Ma di eh eh din tooi niŋ Ŋuna di lahi bili Eh. gba n-nyɛ liiga yi ka ti chaŋ. Ai, man ku yɛla liiga maa, ti chaŋ. Eh, ti chaŋ.